Ça va être en effet un message, je pense, intéressant pour tout le monde, chrétiens et peut-être ceux qui ne sont pas encore chrétiens. Es wird sicher eine interessante Botschaft sein für alle, für die Christen sind, aber auch für die vielleicht noch nicht Christen sind. Parce que la question de la liberté est quelque chose, un grand sujet aussi pour les chrétiens. Weil das Thema von der Freiheit, das ist ein grosses Thema, auch für Christen. Vous voyez, la liberté, c'est un thème, c'est probablement la valeur la plus grande pour les hommes. Ja, die Freiheit, das ist ein grosses Wort und das ist wahrscheinlich eines der Werte, die am wichtigsten ist für uns Menschen. On a tous appris dans les cours d'histoire des discours de liberté. On a peut-être lu la déclaration d'indépendance qui parle de la liberté. Wir haben sicher alle gehört in einem Geschichtsunterricht, was grosse Vorträge gehalten worden sind, grosse Worte gesprochen worden sind über die Freiheit, über die Unabhängigkeit. Et suite à ces événements aussi, on a beaucoup de liberté aujourd'hui. Und dank diesen Vorfällen, geschichtlichen Vorfällen, haben wir heute viel Freiheit. La liberté d'expression, liberté de religion. Wir haben die Freiheit, uns auszudrücken. Wir haben die Freiheit, für unsere Religion auszuleben. On n'est plus sous une dictature, dans l'esclavage. Wir sind nicht mehr unter einer Diktatur oder wir sind nicht mehr in Sklaverei. Et pourtant, tout le monde veut être libre. On parle toujours de la liberté. Und trotzdem reden alle von der Freiheit. Alle wollen frei sein. Alors, c'est quoi la liberté? Also, was ist das, die Freiheit? Hier, j'ai posé la question à un jeune ici, c'est quoi la liberté? Il m'a regardé. C'est une bonne question. Il ne pouvait pas vraiment répondre. Gestern hat der Peter einen Jungen gefragt, was ist Freiheit? Der hat ihn gross angeschaut und gesagt, ja, das ist eine gute Frage. Ich weiss es nicht. Was ist Freiheit? Alors moi, j'ai réfléchi aussi, j'ai regardé dans les dictionnaires et la définition à laquelle on arrive, qu'on demande des personnes ou bien qu'on regarde dans les dictionnaires, c'est en gros de pouvoir faire, dire et penser ce qu'on veut. Und der Peter hat auch nachgeschaut, hat auch wissen, was ist Freiheit, hat nachgeschaut in einem Wörterbuch und da liest er, ja, Freiheit ist können machen, denken, sagen, was ich will. Et maintenant, écoutez bien, Jetzt hört gut zu. cette liberté-là vous amène droit dans l'esclavage. Diese Freiheit, die bringt euch direkt in die Abhängigkeit, in die Sklaverei. Vous voyez, on a appris dans les cours d'histoire que la liberté, c'est quelque chose de bien. Et certes, la liberté d'expression, de religion, etc., c'est quelque chose de bien. Wir haben gelernt im Geschichtsunterricht, dass Freiheit etwas Gutes ist. Und sicher, es ist etwas Gutes. Freiheit, um uns auszudrücken, für die Religionsfreiheit, all das ist sehr gut. Mais la liberté dont on parle aujourd'hui, elle nous amène dans l'esclavage, elle n'est pas bonne. Aber die Freiheit, die wir heute davor haben, ist eine Freiheit, die uns in die Sklaverei, in die Abhängigkeit bringt. Sie ist nicht gut. Alors ça, c'est un message assez fort, c'est quelque chose d'assez fort, donc je vous dois maintenant une petite explication pourquoi je le pense. Das ist recht eine starke, eine harte Botschaft, die jetzt der Peter bringt. Und darum müssen wir jetzt auch Erklärung bringen, warum wir das denken. Vous voyez, cette définition de liberté, elle n'est pas complète. Seht ihr, die Definition von der Freiheit ist nicht vollständig. Es fehlt etwas. On a un ami de notre famille qui est allé en Corée du Nord et qui a distribué des Bibles, des traités et qui a parlé aux gens de Jésus en Corée du Nord. Ein Freund von der Familie, der hat die Idee gehabt, auf Nordkorea zu gehen und dort Traktate, Bibeln zu verteilen und vom Herrn Jesus zu erzählen. Il pouvait penser, faire et dire ce qu'il voulait. Er konnte denken, tun, sagen, was er will. La conséquence était juste que quelques jours plus tard, il était en prison. Aber die Konsequenz davon, die Folge davon, ist, dass er ein paar Tage später im Gefängnis war. Corée du Nord est un pays libre, n'est-ce pas? On peut dire, penser et faire ce qu'on veut. Nordkorea ist ein freies Land, kann man sagen, denken, tun, was man will, oder? Tout le monde sait que la Corée du Nord, ce n'est pas un pays libre. C'est probablement le pays le plus fermé sur cette planète. Wir alle wissen vermutlich, dass Nordkorea nicht ein Land ist, das frei ist. Es ist wahrscheinlich eines der geschlossensten Länder auf dieser Erde. Donc qu'est-ce qu'on voit avec cette histoire? Que la conséquence de nos actes, en fait, si on peut faire quelque chose, mais après on est dans une mauvaise situation, on n'est pas vraiment libre. Was lernen wir aus dieser Geschichte? Ja, wenn wir eben an die Folgen denken von dem, was wir tun oder sagen oder denken,
Ja, die Folgen, die können uns eben auch dazu bringen, dass wir eben nicht frei sind. Si je peux dire quelque chose librement, mais droit derrière, je suis enfermé, je ne suis pas vraiment libre. Wenn ich die Freiheit habe, etwas zu sagen, aber nachher, weil ich das gesagt habe, komme ich ins Gefängnis, dann bin ich nicht wirklich frei. Donc il faut penser, si on pense à la liberté, il faut penser aux conséquences. Ça c'est le premier point. Darum ist der erste Punkt, wenn wir an die Freiheit denken, dann müssen wir an die Folgen denken. La vraie liberté, c'est de pouvoir faire et dire et penser ce que je veux et après être heureux, ne pas avoir des regrets. Die richtige, die wahre Freiheit ist eben können tun, sagen, denken, was ich will, aber nachher eben glücklich sein. Alors après, il y a le deuxième point maintenant. Si on parle de la liberté, souvent les gens ils disent on peut être libre, on peut faire ce qu'on veut, aussi longtemps qu'on ne prend pas la liberté de quelqu'un d'autre. Ein zweiter Punkt ist, dass man oft hört, dass man eben tun kann, sagen, denken, was man will in dieser Freiheit, solange dass man die Freiheit vom anderen nicht einschränkt. Par exemple, je n'ai pas le droit de prendre un esclave, même si je pense, je ne peux pas le faire, parce que je restreins la liberté de quelqu'un d'autre. Zum Beispiel, ich kann nicht einfach jemanden nehmen, um mein Sklave zu sein. Ich denke, ich habe die Freiheit, aber ich tue dann die Freiheit von ihm einschränken. Und darum kann ich das nicht machen. Donc, on ne peut pas restreindre la liberté, on ne peut pas non plus faire du mal. Notre liberté ne devrait pas faire du mal à quelqu'un d'autre. Und darum dürfen wir also nicht jemanden einschränken, aber auch nicht jemandem etwas Böses oder etwas Schlechtes tun. Unsere Freiheit ist eingegrenzt dadurch. Attention, Aufpasst. qu'est-ce qu'on est en train de faire? Was sind wir am machen? On est en train de mettre un cadre autour de la liberté. Wir spannen einen Rahmen spannen diese Freiheit herum. On met des règles pour pouvoir vivre une vraie liberté. Und wir stellen Regeln aufstellen, damit wir die wahre Freiheit leben können. Mais maintenant, qui a droit de mettre des règles? Und jetzt die Frage, wer hat das Recht, Regeln aufzustellen? Qui a le droit de me dire tu as le droit de faire ça, mais tu n'as pas le droit de faire ça? Wer hat das Recht, mir zu sagen, du darfst das machen, aber selbst darfst du nicht machen? Quelqu'un d'autre? Un groupe de personnes? Un dictateur? Qui? Jemand anderes? Irgendeine Menschengruppe? Oder ein Diktator? Wer? Wer kann es machen? On a besoin de quelqu'un qui est au-dessus de nous, au-dessus de tous les humains, qui nous donne des règles de conduite universelles. Wir brauchen jemanden, der über uns allen steht. Über allen Menschen jemanden, der uns Regeln geben kann, die universell anerkannt werden müssen. La liberté, c'est pas juste de faire ce que je veux. La vraie liberté, elle a besoin d'un cadre. Deuxième point, ça. Die Freiheit ist nicht einfach machen, was ich will, sondern sie braucht einen Rahmen. Das ist der zweite Punkt. Maintenant, j'ai déjà dit, la liberté, on vient au troisième point, elle n'est pas complète, la définition qu'on vient de donner. Es gibt noch einen dritten Punkt. Das, was wir bisher gesagt haben, ist noch nicht ganz komplett. Es gibt noch einen dritten Punkt zur Freiheit, definieren. On parle tout le temps de pouvoir faire et dire et penser des choses. C'est actif. Wir haben immer davon geredet, von etwas tun, etwas sagen oder etwas denken. Es geht um aktive Sachen, Sachen, die ich tue. Et maintenant, écoutez bien les jeunes. Jetzt hört gut zu, ihr Jungen. La liberté, c'est de pouvoir arrêter certaines choses qu'on ne veut pas faire. Die Freiheit ist eben auch aufhören, etwas zu tun. Ne pas faire des choses qu'on ne veut pas faire. Etwas nicht zu tun, was nicht gut ist. Et ça, c'est des choses, on n'en parle pas tellement. On les cache un peu. Das sind Sachen, die man nicht gerne davon redet. Man sollte sie gerne verstecken, Alors il y vertuschen. a plein de jeunes qui se lancent dans les choses, qui regardent la pornographie, qui regardent des choses. Et tout d'un coup, ils sont dépendants, ils n'arrivent plus à s'en sortir. Es gibt einen Haufen Junge, die in dieser Freiheit die machen, was sie wollen. Und dann plötzlich kommen sie in Pornografie zum Beispiel. Und dann können sie nicht davon frei werden. Kommen nicht mehr davon weg. On est libre à commencer à fumer, boire de l'alcool, prendre de la drogue. Non, on est libre, on peut faire, penser et dire ce qu'on veut. Oder? Man kann in dieser Freiheit zum Beispiel anfangen zu trinken, anfangen zu rauchen, anfangen zu drogen. Et tout, Man à, kann doch machen und tun, was ich will in dieser Freiheit. et tout à coup, on se trouve dans une addiction. Tout d'un coup, on se trouve dans l'esclavage. Und plötzlich wacht man auf in einer Sucht, in einer Abhängigkeit, wo man nicht mehr davon freikommt. Et une autre chose qu'on a dit avant, que la liberté devrait jamais, notre liberté, nos actes de liberté, devraient jamais faire du mal à quelqu'un d'autre. Oder was wir vorher gesagt haben, dass unsere eigene Freiheit nie etwas Böses tun gegenüber jemand anderem. Mais on vous a peut-être caché que vous pouvez vous faire du mal à vous. Aber vielleicht hat man euch nicht gesagt, dass ihr euch selber verletzen könnt, euch selber Böses tun. Peut-être vous avez l'impression qu'avec la pornographie, vous ne vous faites pas du mal. Vielleicht denkt ihr, wenn ihr an Pornografie denkt, ja, mit dem tue ich niemandem etwas weh. Tu fais certainement pas mal à quelqu'un d'autre, mais tu fais mal à toi-même. Tu détruis ton âme.
Vielleicht tust du niemandem weh, tust niemandem etwas Böses. Aber dir selber tust weh. Du tust deine Seele zerstören. Voyez, ça, c'est des choses qu'on cache, dont on ne parle pas. Das sind Sachen, wo man nicht darüber reden will, die verstecken, unter den Teppich erwischen. Et encore pire, on fait presque la promotion. Vous vous rappelez de ces affiches Ne regrette rien de la Confédération? Im Gegenteil, man macht sogar fast Werbung dazu. Mögt ihr euch vielleicht daran erinnern, an die Plakate, wo sogar der Bund dann gesagt hat, Kein Bereuen. nichts bereuen. Danke. Ja. Das ist schlimm, da sah man Plakate, eine Frau mit einem Mann, on voyait des femmes avec des femmes, une femme avec un homme, etc. Ensemble, et en bas, ne regrette rien. Ja, man sieht auf diesen Plakaten eine Frau mit einer Frau, Frau mit einem Mann, Mann mit einem Mann. Riesengroß drauf, bereue nichts. Et ça, c'est subtil. Pourquoi? Und das ist ein bisschen heikel in dieser Hinsicht. Warum? Parce que là, on vous avertit quand même. Là, on vous dit qu'il y a quelque chose de mal qui pourrait se passer. Man sagt da, ja, da tun wir eigentlich wie ein bisschen zur Vorsicht aufrufen, weil da kann etwas schief gehen, da kann etwas Schlechtes passieren. On vous dit qu'il faut se protéger. Man sagt, ihr müsst euch schützen. Parce que vous pourrez avoir des maladies. Vous pouvez choper des maladies en couchant avec quelqu'un d'autre. Man sagt, ihr müsst euch schützen, weil ihr könnt Krankheiten erwischen, wenn ihr ins Bett geht mit jemand anderem. Mais on n'en parle pas de l'âme. On vous dit, votre corps peut être détruit, vous pouvez avoir un problème avec votre corps, avec votre chair, mais avec votre âme, on ne vous dit rien. On ne vous dit pas que vous pouvez détruire votre âme. Man sagt zwar, dass ihr euren Körper könnt zerstören könnt, aber niemand sagt, dass ihr in dem Moment auch eure Seele könnt zerstören. Et maintenant, on pourrait peut-être penser toutes ces choses nous parlent de la société. C'est vrai, notre société dans laquelle on vit, c'est mauvais, etc. On est manipulé, et c'est vrai. Mais il y a quelque chose d'autre encore. Und wir reden da viel von der Gesellschaft. Die Gesellschaft kann uns manipulieren und die Gesellschaft kann uns zum Schlechten verändern. Aber es gibt noch etwas anderes. À l'intérieur de moi, il y a des pensées que j'ai. Il y a des sentiments qui surgissent tout d'un coup. In mir innen gibt es Gedanken und Überlegungen, die plötzlich hochkommen, die ich gerne habe. Et là, je ne peux pas tout simplement dire, c'est la société, c'est les autres. C'est à l'intérieur de moi. Les pétages de plomb, ils viennent de l'intérieur de moi. Da kann ich nicht mehr sagen, ja, das ist Gesellschaft oder das sind die um mich herum sind, die dafür verantwortlich sind. Der kommt aus mir selber raus. Wenn es mir den Rücken raushaut, dann das bin ich. Les mensonges, Oder die Lüge. la jalousie, la haine. Oder der Neid. Oder auch der Hass. On sait que ces choses sont mauvaises. J'ai jamais encore vu un père ou bien une mère aller vers son enfant. Je vais t'expliquer le mensonge maintenant, comment ça fonctionne. Tu as 15 ans, je vais t'expliquer, c'est quelque chose, tu dis pas la vérité, etc. Jamais vu. Pourtant, tout le monde le fait. Les adultes, ils font des mensonges. Wir müssen nicht erklären, dass die Sachen böse sind. Wir haben nie einen Vater gesehen, der zu seinem Kind gegangen ist und gesagt hat, du, ich erkläre dir jetzt, was die Lüge ist, das Prinzip der Lüge, das sagst aber nicht die Wahrheit. Und nein, das haben wir nie gesehen. Das sind Sachen, wo wir wissen, die sind falsch. Und doch kommt es aus dem Herz raus von jedem Mensch. On ne veut pas que nos enfants soient des menteurs. On leur apprend à dire la vérité. Wir wollen nicht, dass unsere Kinder Lügner sind oder Lügner werden. Wir wollen ihnen die Wahrheit beibringen. Ainsi, Wahrheit sagen. il y a plein de choses qu'on fait, mais qu'on n'a pas vraiment envie de faire. Es gibt so einen Haufen Sachen, die wir tun, die wir eigentlich nicht tun wollen. Et ça, c'est le quatrième point. On a quelque chose à l'intérieur de nous qui nous tient dans l'esclavage. Das ist der vierte Punkt. Es gibt etwas in uns hinein, das uns in dieser Sklaverei, in dieser Abhängigkeit halten tut. On a vu 4 points maintenant. On a vu la conséquence de nos actes de liberté doivent être bonnes. On doit ne pas regretter, vraiment ne pas regretter après nos actes. Wir haben 4 Punkte gesehen. Der erste Punkt war, dass wir an die Folgen denken müssen von unseren Akten. Wir sollten nie etwas tun, wo wir nachher die Folgen bereuen können. Le deuxième point, c'est qu'on a besoin d'un cadre pour vivre la liberté. Der zweite Punkt ist, haben wir gesehen, dass man einen Rahmen braucht. Einen Rahmen, der gespannt wird, wo wir unsere Freiheit drinnen ausleben können. On a vu qu'on doit avoir toute la vérité, on doit avoir les deux côtés de la médaille pour vraiment être libre. Und dann haben wir gesehen, wir brauchen die ganze Wahrheit, wir brauchen beide Seiten von der Münze, damit wir unsere Wahrheit wirklich, unsere Freiheit wirklich ausleben. Et quatrièmement, on doit être libéré du mal qui est à l'intérieur de nous.
Und der vierte Punkt ist, wir müssen wirklich befreit werden von dem Bösen, das in uns wohnt, damit wir die Freiheit geniessen und leben. Et ça, c'est la première partie de cette réunion. La deuxième partie de la présentation commence maintenant et je vais présenter en personnage. Das war jetzt der erste Teil von dieser Botschaft, von diesem Vortrag. Jetzt kommt der zweite Teil. Und in dem zweiten Teil möchte Peter eine Person vorstellen. C'est un peu une parenthèse. Et puis après, on va voir ce que ce personnage a dit. Parce qu'il a parlé des choses, de la liberté, de l'esclavage, etc. Das ist ein bisschen wie so eine Einschaltung über die Person. Aber es ist wichtig, über die Person ein bisschen zu reden, weil die Person hat auch über die Wahrheit geredet. Und über die Freiheit. Deuxième partie, Jésus. Der zweite Teil geht es um Jesus. Vous savez, le problème avec Jésus aujourd'hui, c'est qu'on parle de Jésus comme si c'était un mythe. Heute ist das Problem, dass wenn man über Jesus redet, dann geht es um einen Mythos. Dernièrement, j'étais à Lausanne, je parlais avec un jeune et puis il me disait ne parle pas de Jésus. Ce qui est important, c'est le présent. C'est ce que nous, on parle maintenant ici. Il faut vivre le présent, il faut vivre le maintenant. Letztens hat der Peter mit einem Jungen geredet in Lausanne und der hat ihm gesagt, du musst nicht über Jesus reden. Also, was die Realität ist, ist das, was wir zwei jetzt miteinander reden. Und es geht ums Heute und Jetzt und nicht um Jesus. C'est quelque chose qu'on entend très souvent. Das hört man oft, ganz oft. Vivre le maintenant, c'est folie. C'est folie de vivre juste maintenant. Ja, das hört man oft, man muss jetzt im Heute leben. Ja, das ist der Sinn. On a besoin du passé pour apprendre de l'histoire, de ne pas refaire les mêmes erreurs. Aber wir müssen wissen, was in der Vergangenheit passiert ist, damit wir nicht die gleichen Fehler wieder jetzt machen. Et tu auras un futur. Et ce que tu fais aujourd'hui a des conséquences pour demain. Und es gibt eine Zukunft. Und das, was in Zukunft passiert, sind die Folgen von dem, was du heute und jetzt machst und entscheidest. Et toi et moi, on fait partie de l'histoire de l'humanité. Und du und ich, wir alle, wir sind Teil von der Geschichte der Menschheit. Et justement, Jésus aussi, il fait tout simplement partie de notre histoire de l'humanité. Und Jesus Christus ist eben auch einfach Teil von der Menschheit, von der Geschichte der Menschheit. Et on ne peut pas ignorer Jésus. Pourquoi? Und wir können Jesus nicht ignorieren. Warum nicht? Pourquoi? Parce qu'il a dit des choses de toi, de nous. Il a parlé de nous. Darum, weil er von dir und von mir, von uns geredet hat, Sachen gesagt hat, die uns angehen, direkt. Il a dit des choses comme tes péchés sont pardonnés. Er hat zum Beispiel gesagt, deine Sünden sind vergeben. Il a dit que bien avant qu'Abraham vivait, lui vivait déjà. Er hat gesagt, lange bevor der Abraham gelebt hat, hat er schon gelebt. Il a dit je suis la résurrection. Er hat gesagt, ich bin die Auferstehung, Je suis le chemin, la vérité et la vie. ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Il a dit plein de choses très intéressantes. Si moi je les disais, ce serait très bizarre. Er hat einen Haufen Sachen gesagt, die so interessant sind. Wenn wir Menschen oder ich das würde sagen, das würde ganz komisch klingen. Donc il a dit des choses que si on veut aller au ciel, on peut seulement passer par lui. Er hat gesagt, wenn du in den Himmel kommen willst, dann kannst du nur durch ihn in den Himmel kommen. Donc Jésus, on ne peut pas l'ignorer. Man kann Jesus nicht ignorieren. On doit prendre position par rapport à lui. Man muss Stellung nehmen zu ihm. Et de l'ignorer, c'est prendre position. Und wenn man ihn ignoriert, dann hat man Stellung bezogen. La dernière chose que j'aimerais dire de Jésus, et puis après on va dire ce qu'il a dit, c'est que Jésus est un personnage extrêmement aimable. Das Letzte, was ich sagen will, bevor wir ein paar Sachen lesen, was Jesus gesagt hat, ist, dass Jesus eine Person ist, die ganz besonders lieb ist. Il est allé vers une dame, c'était une prostituée, puis il parle avec elle, il lui pose des questions. Er ist zum Beispiel zu einer Prostituierten gegangen, hat mit ihr geredet, hat ihr Fragen gestellt. Il a été vers des personnes rejetées. Er ist zu denen gegangen, die verworfen waren von der Gesellschaft. Il a guéri des malades. Er hat Kranke geheilt. Il a pleuré avec ceux qui pleurent. Er hat brüllt mit denen, die traurig waren, die brüllt haben. Souvent, il était ému de compassion. Oft war er innerlich bewegt über das ganze Leid, das er gesehen hat. Il a pris les enfants, il les a mis sur ses genoux, il les a bénis. Er hat Kinder genommen auf seinen Schoß, hat sie gesegnet. Moi, j'aurais bien voulu voir Jésus. C'était un personnage juste tellement gentil, tellement sympa, tellement bon. Ich hätte so gern Jesus gesehen. Ein Mensch, der so lieb ist, so gütig ist, so voller Zuneigung zu allen.
Alors écoutons maintenant ce que Jésus a dit. Jetzt wollen wir hören, was Jesus gesagt hat. Il dit quelque chose par rapport à notre thème, c'est-à-dire libre et pourtant esclave. Und er hat etwas gesagt im Zusammenhang mit unserem Thema frei und doch Sklave. On ouvre l'évangile de Jean au chapitre 8 et puis on lit au verset 31. Johannes Evangelium, Kapitel 8. Il y avait des gens qui avaient cru, qui trouvaient intéressant ce que Jésus a dit, et Jésus dit maintenant leur réponse, c'était des Juifs. Jésus donc dit aux Juifs qui avaient cru en lui, si vous persévérez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Et attention, et vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous rendra libre, vous affranchira ou bien vous rendra libre. Da in dem Kapitel redet Jesus mit den Juden, die ihm zugelassen haben und gefunden haben, doch, das, was er sagt, das ist gut und an ihn geglaubt haben, zu ihm gekommen sind. Und dann hat Jesus gesagt zu den Juden, die an ihn geglaubt haben, wenn ihr in meinem Wort bleibt, dann sind ihr wirklich meine Jünger. Und dann werdet ihr die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird euch frei machen. Et puis après, eux, ils n'aimaient pas ça. Quand ils ont entendu ça, quoi, on a besoin d'être libre, mais on n'est pas esclave. Also sie haben das nicht gern gehört. He? Dann haben gesagt, was, ich muss frei werden? Nein, also ich bin doch kein Sklave. Comme aujourd'hui, on n'a pas envie d'être traité comme un esclave. Heute ist es genau das Gleiche. Man hat keine Lust, als ein Sklave abgestempelt zu werden. Alors au verset 34, Jésus répondit et dit, qui pratique le péché est esclave du péché. Und dann im Vers 34 sagt der Herr Jesus als Antwort darauf, jeder, der die Sünde tut, ist der Knecht oder der Sklave von der Sünde. Mais il continue droit derrière et puis il dit, si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre, au verset 36. Und dann sagt er noch im Vers 36, ja, aber wenn der Sohn euch frei macht, dann werdet ihr wirklich frei sein. Alors je vais commencer avec cette phrase, quiconque pratique le péché est esclave du péché. Wir anfangen mit dem Satz, jeder, der die Sünde tut, ist der Knecht von der Sünde. La parole de Dieu nous dit que le péché, c'est l'iniquité. Ça veut dire de transgresser une loi ou bien de vivre sans loi. Die Bibel sagt uns, dass die Sünde Ungerechtigkeit ist. Das heisst, dass wir eben ohne Gesetz leben oder eben das Gesetz überschreiten. Autrement dit, on pourrait aussi dire, le péché, en fait, c'est de faire, de penser et de dire ce que je veux. Oder andersrum gesagt, kann man sagen, die Sünde ist tun, sagen, denken, was ich will. Ça vous rappelle quelque chose, cette définition? Tut die Definition euch etwas in Erinnerung rufen? C'est exactement la même chose. C'est la même définition que la définition de liberté de notre société aujourd'hui. Das ist eben genau die gleiche Definition wie die Freiheit heute in unserer Gesellschaft. Si Jésus a dit quiconque pratique le péché est esclave du péché, aujourd'hui il pourrait dire quiconque pratique la liberté de notre société est esclave de cette liberté. Wenn Jesus gesagt hat, jeder, der die Sünde tut, ist Knecht von der Sünde, dann könnte man auch sagen, jeder, der die Freiheit lebt, wie unsere Gesellschaft das versteht, ist Knecht von dieser Freiheit. Voyez pourquoi j'ai dit avant que la liberté d'aujourd'hui nous rend dans un esclavage. Und darum haben wir gesagt vorher, dass eben die Freiheit von heute uns in eine Abhängigkeit, in eine Sklaverei bringt. Maintenant, je vais rappeler les 4 points qu'on a vus avant pour avoir une vraie liberté. On va die 4 Punkte nochmal in Erinnerung rufen, die wir gehört haben vorhin, die es braucht für eine wirkliche, wahre Freiheit. Parce qu'on va voir maintenant que ce que Jésus apporte, quand il dit « Si le Fils vous affranchira, s'il vous rendra libre, vous serez vraiment libre », on va voir ce qu'il apporte va vraiment nous libérer de ces 4 points. Darum, wenn Jesus sagt, dass wenn der Sohn, wenn er uns frei macht, dann werden wir wirklich frei sein. Dann sehen wir, dass er eben das bringt, was es braucht, dass wir gemäss diesen 4 Punkten wirklich frei sind. Alors cette fois, on va commencer avec le 4e point, on va aller en arrière. C'était que notre intérieur, nos pensées doivent être changées. Il y a quelque chose à l'intérieur qui doit changer. Und wir fangen jetzt das mal mit dem 4. Punkt an, also dass es in uns innen etwas Böses gibt, das eben das Schlechte rausbringt und das Böse, das muss gelöst werden, muss rausgebracht werden. Dans le même évangile qu'on est en train de lire ici, l'évangile de Jean, Jésus parle dans le chapitre 3 qu'il y a une nouvelle naissance qui doit se produire à l'intérieur de nous. Und im gleichen Evangelium, Johannes-Evangelium, im Kapitel 3, redet Jesus von etwas, die neue Geburt, ein neues Leben, das anfängt. Ist.
Et si on a une nouvelle création, non seulement on est quelque chose de nouveau, mais en plus, c'est quelque chose qui se passe à notre conversion, mais à Jésus. Lorsqu'on croit en Jésus, on est né de nouveau. Ja, die neue Schöpfung, dass man ein neuer Mensch ist, das passiert, wenn wir uns bekehren, zu Jesus bekehren, zu ihm umkehren. Et à ce moment-là, on est une nouvelle personne. La Bible nous dit aussi dans la deuxième épître aux Corinthiens que celui qui est en Christ est une nouvelle création. Les vieilles choses sont passées, voici toutes choses ont été faites nouvelles. Und darum ist eben die neue Geburt, macht aus uns einen neuen Mensch. Ja, im 2. Korintherbrief sagt die Bibel, dass wenn wir in Jesus Christus sind, dann sind wir eine neue Schöpfung. Das Alte ist vergangen, alles ist neu geworden. Mais pourquoi Jésus? Parce que Jésus, il a porté nos péchés. Le mal que j'ai décrit au début, lui, il l'a pris sur lui. C'est comme s'il a pris notre casier judiciaire et il s'est laissé juger de la part de Dieu, comme si lui, il avait commis toutes ces choses. Und warum kann Jesus uns davon befreien? Weil eben all das Böse, was wir vorher gesagt haben, all das Böse, was mein Leben markiert, hat er auf sich genommen. Hat er auf sich genommen, damit wir daraus eben Vergebung dafür empfangen. Jésus-Christ est mort à ma place. Jesus Christus ist gestorben an meiner Stelle. Moi, je méritais la mort. Ich habe den Tod verdient. Mais Jésus-Christ est mort pour moi. Aber Jesus Christus ist für mich gestorben. Et donc, Dieu me voit maintenant comme si moi, j'étais mort. Und darum sieht Gott mich, wie wenn ich gestorben wäre. Et un mort, on ne peut pas le juger. Und den Toten, den kann man nicht vor Gericht bringen. Donc, si Dieu me voit comme un mort, il ne va plus me juger. Und darum, wenn Gott mich als einen Toten sieht, dann wird er mich nicht mehr richten. Mais c'est pas tout, parce que lorsque on vient vers Jésus, on fait confiance, on est justement cette nouvelle création, donc quoi on parlait, on est cette nouvelle personne. Und wenn man eben an zu Jesus Christus kommt, sich bekehrt, dann ist man eben auch nicht nur gestorben, sondern ist die neue Person. La Bible nous dit même qu'on reçoit l'Esprit Saint, Die Bibel sagt uns eben auch, dass wir den Heiligen Geist bekommen, qui nous donne envie de faire des bonnes choses et qui nous aide aussi à vaincre les mauvaises. und wo uns nicht nur den Willen gibt oder den Wunsch gibt, das Drängen gibt, das Gute zu tun, sondern auch uns hilft, eben nicht das Böse zu tun, sondern das Gute. Ça, c'était le quatrième point. Das war der 4. Punkt. Maintenant, on arrive au troisième, on monte par derrière. Jetzt kommt der 3. Punkt. Ja. C'était que la liberté, telle qu'on l'a définie aujourd'hui, cachait des mensonges en quelque sorte. Il n'y avait pas toute la vérité. Und der 3. Punkt ist darum gegangen, dass eben die Freiheit, wie man sie heute versteht, ein bisschen gewisse Sachen versteckt. Man sagt nicht die ganze Wahrheit. Si on nous a caché, si on nous a pas dit toute la vérité, qu'est-ce qu'on a besoin? Wenn, Ouais. Si on n'a pas reçu toute la vérité et qu'on nous a caché quelque chose, qu'est-ce qu'on a envie? Qu'est-ce qu'on a besoin? wenn man uns nicht die ganze Wahrheit gesagt hat, was uns Sachen versteckt hat, ja, was brauchen wir denn? On a besoin de la vérité. Wir brauchen die Wahrheit. On a besoin de la vérité. Vous pouvez rester assis. Tout va bien. Wir brauchen die Wahrheit. Ja, On a besoin de la vérité. ja die Wahrheit, die brauchen wir. Qu'est-ce qu'on a lu avant dans la Bible? Was haben wir vorhin gelesen in der Bibel? Jésus répondit, non, c'était le premier verset, que la vérité, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Wir haben gelesen, dass wir die Wahrheit kennen werden und dass die Wahrheit uns frei machen wird. Qui donne la vérité? Wer gibt die Wahrheit? Jésus donne la vérité. Jesus gibt die Wahrheit. Ailleurs, Jésus a dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. An einem anderen Ort hat Jesus gesagt, ich bin der Weg, die Wahrheit und das Leben. En Jean 17, verset 17, on peut aussi lire que la parole est la vérité. La parole de Dieu est la vérité. In Johannes 17, Vers 17 ist auch geschrieben, dass das Wort Gottes, die Bibel, die Wahrheit ist. Donc d'une part, on a Jésus qui est la vérité, mais qui a aussi toujours dit la vérité. Einerseits verstehen wir dann, Jesus ist die Wahrheit und hat auch immer die Wahrheit gesagt. D'ailleurs, il est même appelé la parole de Dieu. Er selber wird das Wort Gottes genannt. Mais il nous a laissé maintenant la Bible qui est aussi la vérité. Aber er hat uns jetzt die Bibel gelassen, die auch die Wahrheit ist. Où est-ce qu'on trouve encore la vérité aujourd'hui? On a besoin de la vérité. Wo finden wir die Wahrheit heute? Wir brauchen doch die Wahrheit. Mais on a vu aussi maintenant, le deuxième point, c'était le cadre. Jetzt haben wir aber auch gesehen, dass der 2. Punkt der Rahmen ist. Wir brauchen den Rahmen.
Pour vivre la liberté, on a besoin d'un cadre et on s'est demandé qui peut donner le cadre. On a besoin de quelqu'un au-dessus de nous qui nous donne un cadre et des règles à suivre pour vivre vraiment notre liberté. Wir haben verstanden, dass es einen Rahmen braucht, dass wir wirklich unsere Freiheit ausleben können. Und dass es jemanden braucht, der über uns allen steht, der diesen Rahmen geben kann, wo wir drin unsere Freiheit ausleben können. Voilà le cadre qu'on a. On a un magnifique cadre, la Bible, qui nous montre, qui nous donne des directives, comment vivre. Und da haben wir den wunderbaren Rahmen. Das ist die Bibel, die uns den Rahmen gibt, wo wir drin leben können. Et maintenant, on arrive au premier point, c'est-à-dire la conséquence. Jetzt kommen wir zum ersten Punkt, zu der Folge, zur Konsequenz. Où la vraie liberté, c'est de pouvoir faire des choses et ne jamais les regretter après. Die wahre Freiheit, das ist eben die Sachen tun, die du nachher nie musst bereuen. Vous savez, il y a beaucoup de chrétiens dans cette tente aujourd'hui, il y a beaucoup de chrétiens dans cette ville aussi. Wisst ihr, es gibt Haufen Christen da in diesem Zelt, Haufen Christen auch in dieser Stadt. Il n'y a personne, j'ai encore jamais rencontré un vrai chrétien qui a mis sa confiance, attention, en Jésus et qui l'a regretté après. Ich habe noch nie einen Christ getroffen, der sein Vertrauen auf Jesus Christus gesetzt hat und es nachher bereut hat. On peut être déçu d'un pasteur, d'un prêtre, des parents, du pape, d'une église. Man kann enttäuscht sein vom Prediger, vom Pastor, vom Pfarrer, vom Papst. Von Menschen kann man enttäuscht sein. Von seinen Eltern kann man enttäuscht werden. Mais vous n'allez jamais être déçu du Seigneur Jésus. Jamais. Aber nie werdet ihr enttäuscht werden von Jesus Christus. Et maintenant, encore un message, le dernier point très sérieux par rapport à la conséquence. Noch ein letzter Punkt. Ein ernster Punkt. In Peut-être Bezug auf die Folge, auf die Konsequenz von unseren Handlungen. peut-être quelqu'un ici vit la liberté, vit aussi dans le péché de ce que j'ai dit avant, mais qui dit, mais j'aime ça, j'ai pas de problème avec tout ça. Vielleicht gibt es jemanden da, der sagt, ich lebe in dieser Freiheit. Ich habe kein Problem damit. Ich lebe in dieser Freiheit, tue, was ich will und das ist kein Problem für mich. Et peut-être même, ok, je suis esclave, mais j'aime ces choses, alors pourquoi changer? Und vielleicht sagt er sich sogar, ja okay, ich bin Sklave davon, kann nicht davon frei werden, aber ich kann das ja gerne. Peut-être même, tu as déjà un certain âge. Vielleicht hast du schon ein gewisses Alter. Je vous ai dit, Jésus, il dit toute la vérité. Il dit la vérité, il dit ce qui se passe aussi après. Il parle des conséquences. Wir haben schon gesagt, Jesus sagt die Wahrheit und die ganze Wahrheit. Er tut uns nicht die Folgen verstecken, er sagt uns, was nachher kommt. Et c'est ça qui est tellement sérieux. Si on ne croit pas en Jésus, on devra subir un jour le jugement. Et Dieu en parle très clairement dans la Bible. Und das ist eben das, was so ernst ist. Dass, wenn wir heute die Freiheit leben und nicht an Jesus Christus glauben, dann kommt der Tag vom Gericht. Und die Bibel redet ganz klar darüber. Gott versteckt es nicht. Er sagt es ganz klar. Par exemple, le verset en Romains 1, verset 18. La colère de Dieu est révélée du ciel contre toute impiété et toute iniquité des hommes qui possèdent quoi? Qui possèdent la vérité tout en vivant dans l'iniquité. La colère de Dieu est révélée du ciel contre tous les hommes qui ont la vérité. On a la vérité, on peut acheter des Bibles, on connaît Jésus. C'est un pays dit christianisé, non? Und dann lesen wir in Römer 1, Vers 18, dass der Zorn von Gott vom Himmel her geoffenbart ist über alle Gottlosigkeit, also die ohne Gott leben, und Ungerechtigkeit der Menschen, also die eben ohne Bremse leben, die aber die Wahrheit kennen, aber in Ungerechtigkeit besitzen. Das heisst, wir haben in unserem Land, wir haben die Bibel, das ist da, wir sind in einem christlichen Land, wir wissen, was Wahrheit ist. Aber wenn wir trotzdem dann weiter in dieser Unabhängigkeit von Gott, in der Ungerechtigkeit leben, dann ist der Zorn Gottes auf uns. En Romains 2, on voit la même chose aussi. In Nummer 2 sehen wir das Gleiche. Il a dit qu'il rendra à chacun selon ses œuvres. À Oui. ceux, versets 6 et 8, il rendra à chacun selon ses œuvres, à ceux qui ont persévérant dans les bonnes œuvres, cherchent la gloire et l'honneur et l'incorruptibilité, ils recevront la vie éternelle. Mais à ceux qui sont disputeurs, qui désobéissent à la vérité, justement là on a la vérité, ils désobéissent à la vérité,
et obéissent à l'iniquité, c'est-à-dire le péché, ils recevront la colère et l'indignation. Dort lesen wir im Kapitel 2, dass jedem von uns vergelten wird nach dem, was wir tun. Die einen, die ausharren im guten Werk, ja, die werden dann zusammen mit der Herrlichkeit und der Ehre und der Unvergänglichkeit, werden sie eben ewiges Leben bekommen. Aber den anderen, die streitsüchtig sind, die Wahrheit ungehorsam gegenüber sind, die in der Ungerechtigkeit, das heisst in der Sünde leben, die werden den Zorn und den Grimm von Gott erfahren. Ou bien encore un autre verset, c'est ça les derniers versets, 2 Thessaloniciens 2, au verset 10, il parle de ceux qui vont périr. Il y aura des gens qui vont périr. C'est une réalité. Dieu en parle. Im 2. Thessalonicher Brief lesen wir dann noch einen letzten Vers von denen, die im Ungehorsam leben und die drin umkommen werden. Ceux qui périssent parce qu'ils n'ont pas reçu l'amour de la vérité. Et un peu plus tard, au verset 12, il est dit, parce qu'ils n'ont pas cru à la vérité. Versets 10 et 12 du chapitre 2 de Thessaloniciens. Und dann redet er hier von denen, die verloren gehen. Darum, wegen was gehen sie verloren? Weil sie eben die Liebe zur Wahrheit nicht angenommen haben, damit sie errettet werden. Und darum, sie werden gerichtet, weil sie nicht an die Wahrheit geglaubt haben, sondern sie haben Wohlgefallen, das heisst, sie haben Freude gefunden an der Sünde. Voyez, on est dans un esclavage, qu'on le veut ou pas. On est dans un esclavage, mais dont Dieu veut vous libérer. Seht ihr, ob wir es wollen oder ob wir es nicht wollen? Wir sind in einer Abhängigkeit, in einer Sklaverei. Aber Gott will uns nicht drin lassen, sondern er will uns davon befreien. 1 Timothée 2, verset 4 nous dit que le Dieu sauveur veut que tous les hommes soient sauvés, que personne périsse, mais qu'ils soient tous sauvés. Et viennent à quoi? À la vérité, qu'ils connaissent la vérité. Und darum lesen wir eben auch im Timotheusbrief, dass unser Heiland Gott, er will, dass alle Menschen, jeder Einzelne, errettet wird. Und wo dazu kommen? Zur Erkenntnis von der Wahrheit. Alors qu'est-ce qu'il a fait? Il a envoyé son fils. Was hat er dann da? Er hat seinen Sohn geschickt. Parce que Dieu t'aime, il a envoyé son fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Und darum, Gott hat dich geliebt. Und darum hat er seinen eigenen Sohn geschickt, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern ewiges Leben hat. Et Hébreux 2 nous dit maintenant ce que ce fils il a dit. Et ce qu'il a fait, pas seulement ce qu'il a dit, mais ce qu'il a fait. Ce que Jésus a fait, on lit dans Hébreux 2, versets 14 et 15. Par la mort, il rendit impuissant celui qui avait le pouvoir de la mort, c'est-à-dire le diable, et qu'il délivra tous ceux qui, par la crainte de la mort, étaient pendant toute leur vie assujettis à la servitude, dans l'esclavage. Und dann lesen wir noch im Hebräerbrief das, was der Sohn Gottes, Jesus Christus, da hat, um uns zu befreien. Ja, er hat durch den Tod den zunichte gemacht oder den zerstört, der die Macht vom Tod hat. Das ist der Teufel. Und er hat alle befreit, die durch die Todesfurcht, die Angst vor dem Tod, das ganze Leben durch in dieser Sklaverei, in dieser Knechtschaft waren. Dieu veut vous rendre libre. Il veut qu'on soit libre de toutes ces choses. Gott will, dass ihr alle frei sind, dass wir befreit werden von all diesen Sachen. Il a tout fait. Er hat alles da. Il a tout donné ce qu'il pouvait donner. Er hat alles gegeben, was er geben konnte. Et maintenant, c'est à vous de prendre une décision. Est-ce que vous voulez être libre? Und jetzt ist die Frage, was machst du? Was entscheidest du? On ne peut pas donner plus que sa vie, n'est-ce pas? Man kann nicht mehr geben als sein eigenes Leben, oder? Jésus, le Fils de Dieu, il est mort sur la croix. Jesus Christus, der Sohn Gottes, ist am Kreuz gestorben. Il a dit à cette croix, Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. Als er nicht am Kreuz war, hat er gesagt, Vater, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Est-ce qu'il y a vraiment une raison de ne pas recevoir ce Sauveur, ce Jésus? Gibt es einen Grund, der genügend wäre, ihn, den Heiland, nicht anzunehmen? Il veut vous rendre libre. Er will euch befreien. Il veut vous rendre libre de cette conséquence terrible qui vous attend, qui nous attend si on ne se convertit pas à Jésus. Er will uns befreien von dieser furchtbaren Folge, die uns erwartet, wenn wir uns nicht bekehren, wenn wir uns nicht zu Jesus Christus bekehren. Il veut vous donner un cadre pour qu'on puisse déjà vivre sur cette terre et avoir la joie déjà maintenant, la paix. Und er will uns einen Rahmen geben, damit wir schon auf dieser Erde
könnt in dieser Freude und in diesem Frieden leben. Il ne vous cache rien du tout, il vous dit toute la vérité. Er tut nichts verstecken von euch. Er sagt euch die ganze Wahrheit. Et il peut transformer votre vie Und er kann euer Leben komplett umgestalten. pour qu'un jour vous puissiez aussi vivre avec lui dans le ciel pour toujours. Damit ihr eines Tages auch könnt mit ihm im Himmel leben. Est-ce que vous voulez faire ce choix aujourd'hui? Wenn ihr diesen Entscheid heute fällen. Aujourd'hui, dit la Bible, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. Die Bibel sagt heute. Heute, wenn ihr seine Stimme hört, tut euer Herz nicht verhärten.